Tini khe camera bwskang nukjagwi kokma sakha. Ang tabuk belai uanama kwlaijak ani bwrwi bai break up khai rwjakmani. Kaijakna hinwi phaikha, mane bini ama baba songno khogwi phaikha tabuk. Khogwi phainai, chini kaijakma chikon hai khe tok masa rawinai kaijagwi mailok sorok chalaikha. Paran borok khe nini sile, nini sile hinwi songwi paran borok naina phaio. Hinkhe ang nogo thangjak hinwi sai tongo. Hinkhe ang bachwi number bai call khaiye kok sakha. Kok sama pore, nwng joto ani rok proof tongo, nwng ang bai kaijak paijak se, police case phano rwmano hinwi sakha. Omo mendra kaijakmani se obo. Bwtwi tok masa narwgwi kamani hai khe tok masa ragwi mai chakha hinkhe de bwtwi kaijak hinwi sao ano. Puilano chwng je sai manmani sanai Tripura somaj eba Tripura jato hinkhe kamio tok masa ratharwi chwla bai bwrwino kai rwo eba halok bolai hwnwi khwnao. Tei a kok kubui da norok comment khe sana ta pokdi. Same abo kainwi chwla bai bwrwi hamchalai tongma jora borok tok masa ratharwi kaijak paikha. But tabuk hinkhe bwrwi sakha, abo ani mendrani kaijakmung da, kuno dino tok masa ratharwi kaijago hai da, bwrwi bini hamjakma chwlano ama haikhe kok se lachimung rwui kagwi rikha. Because chwla hinkhe Tripura jat eba khe Tripura title o chwla. A bagwi bwrwi o chwlano lachimung rwui kak rikha. And yang chwla khe tabuk belai bwkha kosto dukhu nangjagwi kami rogo lachimung manwi tongkha. Aboni dardi o chwlano chwngno call khai bini story joto share khai rikha. So amo joto story no kaham khe saimana bagwi video no skip khai khai paithak jora kaham khe naidi joto buji manai. Chwngno tini story horni chwlani mung Giraj Joy Tripura, kami Gondasora bwkhakni, bini hamjak bwrwini mung Biya Lakshmi Nuatia. Puila swkang chwla bai bwrwi Facebook tei nugwi chajaklai number bai kok samani bisini eba 2 bosor wngkha. A jora chwla khe Tripurani phatar hasteo thangwi samung khlai tongo, bwrwi hinkhe Tripura tongwi college pori tongo. Khoroknwi kok se hamjagwi tongmani 2024 bisini 15 October salmari khe chwla Tripura hasteo phaiwi o bwrwi bai face to face bwskango malai nugwi khoroknwi teibo hamjagwi chajaklaimani bisingtwi nok rogo thanglai sukhe berai tongkha. Ama khe kaham kwrwng tongmani bisingo jora salsa bwrwi bai chwla kaijakna hwnwi uansuklaima bisingtwino bwrwi i chwlani kami nogo thangwi kaijaklai paikha. Bahai khe kaijak hinba chwla khe Tripura jat, mane chwla wngkha Tripura title. Tei Tripura jat o hinkhe kami amchaio tok ratharwi mwtai khulumwi kaijago. A bagwi chwlani ati niyomno nasigwi khoroknwi kaijagwi paikha. And chini video no nai tongnai Tripura bosongni dara bai doltwi mwnaisong comment khe sadi norokni Tripura somaj eba khe Tripura bosongo kubui da tok masa ratharwi chwla bai bwrwini halokno manjulai eba ama haikhe da kaijak, comment khe sana ta pokdi, because amo joto jatni no janija kaisa niyom raida tongo, chwngbo sio. Haiphano tabuk chwng saimaya wngwi swngmani rokno norok amo kebo bwkha ta twidi eba hamya ta uansukdi. Okay, phaidi teisa chini main story. Chwla bai bwrwi tok masa ratharwi kamio kaijak paimani salnwi ulo bwrwi bini kami nogo thangkha. Aphuru chwla bo bwrwini logi thana hinmani a jora bwrwi sao, "Nono tabuk ani logi twlang man glak, tangwi hinkhe agio dara ano sajak tongo, college paiyaswk jora tei ta kaijakdi hinwi. A bagwi chwng khoroknwi kaijakma kok saimankhe ang nogo dara bai kutukjaknai haiya khe ba bujagwi phano mano. Haiphano ang nini nogo ulo rogo phaiwi berai tongphainai." Bwrwi abo haikhe kok kaham saui bini kami nogo thangpaikha tei chwla hwnkhe bini kami torok rikha. But bwrwi jephuru nogo thang sogwimani salnwi jora tei chwla bai kok kaham kheno sai tongkha. Aboni ulo bwrwi tei kok se saliya, salbrumno o chwlano ignore khaimang tongkha. Tei yango chwlano bo kamini kwbangma lukuno bar bar kok swngo, "Nini bwrwi biyang thangkha, nini bwrwi buphuru nogo phaisinai?" Ama haikhe kamini luku kok swngmang tongkha. A bagwi chwla tamo sanai saya kamini lukuno sak saichung lachi twi phano ayang bwrwino bar bar call khai kok swngma jora paithago bwrwi sakha, "Nwng bai ang tei kunu halok kwrwi, nini kamio beraina thangphuru tok masa ratharwi chama bai da, nwng bai ang kaijagwi paikhe ba, abo ani mendrani kaijakmung da?" Bwrwi ama hai kok saui chwlano joto jaga number block khai kagwino ribaikha. Bwrwi se amswk chikonsa nang bwlaisa kagwi rikha hinkhe, ati jora yang chwla khe tamo khaina khe mungsa pal maliya plus kamini luku bai bwrwi tubui yakar kwlangjakha hwnwi sajana lachima dartwi paithago o chwla bo tabuk hinkhe phatar hasteo thangwi paikha. And o video ni bisingtwi bini hamjak bwrwino teisa kiphilwi phaidi, bono tabuk hamjakhe nasing tongo hwnwi sakha chwla. Paithago amo joto khwnaui chwng amono sanai, bwrwi jodi o video nai tongkhe nwngbo chwlani bwkhano bujina nango, tangwi hinmale nwng tini buini nogo thangwi jesa khlai phano kaijagwi chwlano yakarwi rikha. Phiyaba nini yakarwi rima ulo chwla kamio tongnani bwswk problem wngkha eba bwrwi tubui yakar kwlangjago hwnwi kamini luku bai sajakmani bwswk lachimung mankhana amono kisa uansugwi nainani nango. Jodi o chwla nono hamjak kaijagwi tongwi chai, amo haikhe khibi yakar rikha hinkhe aphuru nini bwkhale tamo wngnai? Khoroknwi hamjakma jagao sakni bagwi simi kaham hamya ta uansukdi, buini bagwibo kaham hamya uansugwi naidi. So nainai hinkhe norokbo o chwlani khuktwino bini khani kok. Tini khe camera bwskang jo kok ma saka, ang tabuk belai uanama kwlaijak ani bwrwi bai break up khai rwjakmani. Tamni hinkhe 3 bosor romwi hamjakha chwng, 3 bosor romwi hamjakmani, kaijaknani eko ang baireo tongo phuru, 2 bosor hai khe rok tongkha ang baireo tongwi nai nogo thangkha kaijakna hinwi, kaijakna hinwi thangmani eko bini buma buphasongno, borokno oro thangwi beraikha, ang beraiwi 2 din 3 din hai khe tongwi phaikha, tongwi phaiwi eko bini ama babusongbo thung chajago ano. Chajagwi hinkhe bini bai songrok bai bo ang baire tongphuru bo daily kok sao, bini ama songwi bo kok sao ang, hinkhe thangwi nai malaiwi guri phaikha. Hinkhe twi no de hinkhe bo bini dol kaijak pho hinkhe phaidi chwngbo kaijak lai siwano buphuru kaijaknai tei hinwi sao. Hinkhe kaijakna hinwi phaikha, mane bini ama babusongno khogwi phaikha tabo. Khogwi phainai, chini kaijakma chikon hai khe tok masa rawi nai kaijagwi mai loksrok chalaikha. Hinkhe chalaiwi 2 din hai khe tongkha chini oro. 2 din hai khe tongwi saka chwng mane nini ama babusong rutugwi tongbai khna chwng thangwi sanani hinwi saka. Bo hinba ang darano kok rijak, college complete wngya sa ang darano kok rijak, college complete wngya sa eko kaijak hinwi tabo hotarjak khnama khnakha hinkhe ano bu bunai tei nokbo tisajagla ang tei eko ma porigla hinwi sao. Hinkhe ta sadi ang 1 bosor ni pore hinkhe ani college complete wngnai, tabo third semester pori tongo, hinkhe 1 bosor ni pore hinkhe ano ang babusongbo kunu hinma gla ang phainai aphuru hinwi sao. Hinkhe tabuk tho kaijak se paikha hinkhe tamo khainani hinwi, ang bo kok samani no nakha, aswk nawi nai eko thangkha ta ang bono twlai rwnai hinwi, twlai rwnai hinwi thangkha, Omorpur jora thangkha, Omorpur jora thangwi nai borok no hinkhe Notun Bazar. Hinkhe Notun Bazar hinkhe bono Omorpur jora twlangkha hinkhe bo sao nugulai twlangma gla eko paran borok nukha hinkhe tamo hinani, ang durnam manai se hinwi sao. Nwng nogo thangsidi ang thangmano hinwi sao. Hinkhe call log khaidi hinwi sakha ang. O call log khaimano hinwi. Aphuru bo call mang khaiwi line mang tongwi bobo nogo thangkha ang phaikha. Hinkhe nogo phainai 2 din hai khe rok tongkha. 2 din hai khe tongwi, 2 din hai khe tongwi hinkhe call khaiwi aphuru to kok sai kaham khe kok sai tongkha. Hinkhe teini din khe call khailiya. Hinkhe tam call khailiya, age phuru lai ko 2 minute, 5 minute tongkhe se call khaiya, line mang ma tongo, tini khe tam call khailiya hinwi salsa kakha call khaiya. Hinkhe ang call khaimani call la habo call receive khlaiya. Hinkhe bini kumui songno oro call khaikha, bini kumui songno oro call khaimani norok kok de ma sa, ang tini salsa wngkha kok ma sa hinwi sakha. Omo sa hwnkhe taising phuru call khaiwi tabuksa kok saphaiyo hinwi sao. Hinkhe bini kumui song hai khe sao. Hinkhe abono thung kokno ang bini kumui song sai khna rikha. Chini yang phaijak, kaijak paijak hinwi sakha ta bini kumui no. Hinkhe chwngno ba beraina thango hinwi sable hinwi sao. Bini kumui no khe sapo borokni ang berai se thang, beraina se thango, berai se phaio hinwi sapo. Hinkhe 1 sapta rok hai khe wngkha bo bai kok ma saya. Ang khoj khobor khaisukha, bini kumui swngsukha call khaiwi. Call khaiya de nono hinwi swngo bini kumui bo. Hinkhe kok khaiya bwle tabuk kwdwkma wngkha. Call khaidi sagadi kumui kisa. Ang le kok saya khe tongmani glakha. Yang para bo ang lachimung manwi tongo tabuk. Eko bo bai kaijak paijak. Hinkhe paran borok khe nini sile, nini sile hinwi swngwi paran borok naina phaio. Hinkhe ang nogo thangjak hinwi sai tongo. Hinkhe bo khe tabuk khe hotarsa tei hai call phano khailiya. Omse bachini phone o call khai sapo. Call khainai tei ang phai phaiya, bo bai kaiba kaijakliya ang hinwi sapo. Hinkhe ang bachini number bai call khaiwi kok saka. Kok sama pore, nwng joto ani ro proof tongo, nwng ang bai kaijak paijak se, police case phano rwmano hinwi saka. Omo mendra kaijakmani se obo, bwtwi tok masa narwgwi kamani hai khe tok masa ragwi mai chakha hinkhe de bwtwi kaijak hinwi sao ano. Hinkhe ang hotarsa wanai thangkha. Hotarsa wanai thangmani pore ang paran borok bai lachimung manwi tongmanliya, haini bagwi ang tabuk Bangalore o samung khaina kharwi phaikha ang. Tabuk hwnkhe joto jagano ani number block khaiwi thung jagano, borok family tei kumui songni bo call khai maliya, thung jagano block khai rwbaikha ano. Buini phone se call khai sapo, o parani sindol rokni ko bai songni phone o call khai sapo. Bwtwi hai gorib ko bai, sorry, bachwi songni number o call khe sabo o ani yongni bwsajwk, yongni bwslani bihik bini number o call khe sabo. Tai bo naliya ang, call bo khailiya, message bo khailiya tai hin sabo.